Ay. Ay, ay, ang buhay. Sana ba ang buhay? Oh yeah. Yun na nga, oh. Bubujang-jang ng trailer, oh. Magbiyahe na sila, oh. Okay. Yes, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Nalagay ang flooring. Oh yeah, oh yeah. Easy. Easy. Easy kasi mo. Shit. Tapos Rapapapak. Rapapapakpak. Rapapapakpak. Oh, yeah. Mali. Rapapapakpak. Shit.
Easy. Wala. Siyempre, kurang-kurang